Cúndor fua duniyar zominor mazé aiyóre ze dóronir átor mazé uçí giyói, Allar nobir zomanar mazé ze maiyafuainde bacca dórito, mar feçottún bacca biccór mazé ze dóroni maiyafua accíl, e dóroni íbar át diyan ze dui háte thaniyóre bacca bair goijjé, e dui hát íno bacca íballa boro boro madrasa accíl, subhanallah. Dóroni zeéñtte than diyóre baccáre kulot loiyé, e dóronir kul yíano Allar nobir zomanar mazé íballa, bacca íballa boro madrasa accíl. Erfore bacca íba duniyar zominot aiyóre sasar kulot giyé, fur kulot giyé, fufir kulot giyé, zeçar kulot giyé, báiyor kulot giyé, mor kulot giyé, zar kulot zaibo zok, kul yían ekkán ekkán bacca íballa boro madrasa accíl, subhanallah. Ar bortoman zomanar mazé soledde halotor mazé añára nizor sóke dekídde mosóit beci, madrasa beci, moktob beci, hefzohana beci. Asól ín hakiki madrasar dhika no lager. Ei madrasar bútore aññí edde onor fuain foraleka goilleyó, ín hakiki madrasa no. Hakiki madrasa óilde mar kul. Bortoman zomanar fuain ze mar feçor bútore táikke, e ma íbar kul yían fualla madrasa no bone, mar kul yían fua íballa dhoóñr ekkán sinema hol boni boi táikke, nauzubillah. Aññí edde feçot táka halotor mazé, mere muhtaram dustó buzurgó, 100 zon fuain zodi duniyar modde zonmo óiye de óile, duniyar zominor mazé 100 zon fuain zodi maye feçottún biya diye de óileyo, e 100 zonor mazé 95 zon foijjonto fuaindóre kulot loiyóre maye dhoóñr mobail son sára honodin din no haçe, nauzubillah. Etolla Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala formar, ó Daktor Tarek Mahmud sáheb, bortoman zomanar mazé madrasa beci óiye de no, bortoman zomanar modde e sóço bacca íbar madrasa homi giyé, nauzubillah. Tóile madrasa zeéñtte homi giyói, manúic ó bodkariyotor talika, bodkariyotor list ki giyé ze bari giyé. Añára dekí de dhoóñr mosóit, dhoóñr madrasa. E mosóit inor bútore goli dhoóñr dhoóñr hotá hoi nizor zindigir somosto amol nosto gorédde manúic asé né náki nái? Mosóit inor bútore goli, inor bútore goli manúic óle mosóitor bútore goli rettór rettór awaz dedde, ze ek awazor harone hadise pakor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hono manúic mosóidot goli bela zorurot, zorurot sára uggwá dhoóñr gorí awaz diyé, awaz íba bekar awaz, bela zorurot awaz de tollai, ek awazor harone manúic íbar gorí félai de somosto neki dóngco ói giyé, no de, nauzubillah. Makiba arekka clear goró na. Tóile mosjidor bútore zodi hono manúic bela zorurot zodi uggwá awaz de, bela zorurot uggwá awaz de, hatta ke hadisor modde golac mare de uggwá manúic óile, "Há" hoi uggwá awaz de de, e awazot do bela zorurot no dibolla hoi. Ibáttu to guná asé, en hoódde mosjidor bútore uggwá bela zorurot, hono manúic uggwá dhoóñr gorí háñcce, dhoóñr gorí háñcce bela zorurot, bola zori. Hoódde yíanor haronot do manúicor neki nosto ói zaibo, en hoódde, nauzubillah. Etolla Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaihi formar, bortoman somoi mosóit beci dehá zar, madrasa beci dehá zar, moktob beci dehá zar. Asól hakiki moktob, asól hakiki madrasa. Bacca íbar mar fet yían duniyar zominor somosto zedún madrasa asé, somosto duniyar madrasattún aró beci boro madrasa. Mar feçot táka halotor mazé cúddor maye zodi mobailor mazé somoi háçai de óile, boro mobail diyóre nas gan sar mazé somoi háçai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, onor bacca íba duniyar zominor mazé aiyónor fore, onor hásolot ókkolor bútore ekkán no ekkán hásolotor sáte fua íba duniyar zominor modde onor bura hásolotor mustahik boni zaibo. Etolla sóço bacca mar feçor bútore táka halotor mazé ma, onor feç ibáre sinema hol no banaiyó, onor feç ibáre bacca ibálla ekkán kamel madrasa banaiyó. Hozorot Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alai mar feçor bútore táka halotor mazé kissú kissú mufassirin ekramgón Hozorot Abdul Kader Jilani, Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alair gótona yián onor samne aní dolil der. Ibá mar feçor bútore táka halotor mazé kiyé formadde fura kamel Kuran mukosto goijjé. Ar bas kiyé hoódde 15 fara foijjonto Kuran mukosto goijjé. Kintu sóhi koul óilde 15 fara yó no, 30 fara yó no, kissú dami dami sura Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alai mar feçor bútore táka halotor mazé Allah taala mar feçor borkote fuar bútore en asor felai diyé, mar madrasar borkote fuare hoeggúa surar hafez banai diyé, alhamdulillah. Etolla hoóidde ma, one feçot táka halotor mazé baccare feçot loiyóre ma, one zodi Kurane Kerimor telawot goron, Sura Yasinor telawot goron, Sura Wakiyar telawot goron, Sura Muluk Tabarakallazir telawot goron, Sura Rahmanor telawot goron, Allah taala e surar borkote onor fuaindáre hafize Kuran bonibar Allah mouka milai dibo, alhamdulillah. Tóile bortoman cómoi añára dekídde manúic ólor lebas fucák dekíle manúic alemor zati bicí ói fán lager, talebe elemor zati bicí ói fán lager, mastoror zati bicí ói fán lager, daktoror gucthí bicí ói fán lager, nekkaror gucthí bicí ói fán lager. One saban di sailé cótor mazé 40 zon hákiki manúic no óibo. Kiyá? Madrasa ki giyé de? Homi giyé. Madrasa ki giyé de? Asóle sóiyi hotá, madrasa homi giyé. Ar mar feçor bútore táikke, zotodin táikke, totodin mar feç yián madrasa nái, sinema hol boni táikke. Foila sátor mazé mar feçottún duniyar modde ze maiyafuar hátor mazé aiccé bacca ibá, e maiyafua ibár hát yián 24 gónta dhoóñr mobail sára honódin hát yián háli no táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, agor zomanar mazé dóroní ibá nekkar tákito, nomazi tákito, benamazi maiyafuainde fuain dóri no faitto. Ze maiyafua uwá fuain dórito, maiyafua ibá forhézgar maiyafua, nekkar maiyafua, nomás no gale, tosbí no gale. Aññí donor fuain duniyar zominor mazé aiyónor fore, en uggúa maiyafuar hátor mazé zaiyóre, aññí donor fuain thollor gorí forer. Ze maiyafuar hátor nokor mikká sailé, maiyafua ibá ki musolman náki kiristan, yiánor mazé one forok gorí no faribá. Aññí donor fuain góror mazé óibar cúzuk nái, en ekkán azafor mazé félai diyé Arkanor musolman ókkolore, mere muhtaram dustó buzurgó. Bacca zodi feçor mazé táke de óile, baccaye zodi hoóri dóijje de óile, maa zodi hañde de óile yó, tarfore yó garit tuliyóre hasfatal foijjonto foóñsai diya fore náki no fore? Ó duniyar musolman ókkol, endilla mozlumiyotor halotor mazé ar hotodin tákiba? Gulamiyotor zindigi ar hotodin fosondo goriba? Onottún bacca no de tolla morotfuaye bacca onor hoctho no buzer. Maiyafuaye zane uggúa duniyar modde morotfua maiyafua zonom óibar cómot mazé maa hotodin foijjonto hoctho buk gore, hotodin foijjonto mone hoó de yián feçor bútore félai no fare, hotodin mone hoó de endilla fesaf fehana gorí no fare, hotodin mone hoó de endilla gorí lamba gorí neçi no fare, tiyai táki no fare, siyarot boi táki no fare, dan háitte gúm zai no fare, ban háitte gúm zai no fare. E maiyafua zodi, bacca zodi feçor bútore hoóri dóijje de óile, abar zodi garit tuliyóre zodi lamba rastar mazé, içor rastar mazé dakka di diyóre zodi hasfatalot loi za fore de óile, maiyafua ibá ekka ekka zulumor bútore náki bicí zulumor bútore? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nekkar dóronir hátor mazé zaibar cúzuk nái. Onor maiyafuar feçottún bacca zibá bair ór, ibá en uggúa maiyafuar hátor mazé uçé, Ze maiyafua ki morotfua náki maiyafua, yíanor mazé forok goríbar honó cúzuk nái. Etolla Hozorot Ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala formar, onor baccar madrasa homi giyói, madrasa bicí óiye de no, madrasa homi giyói de etolla bortoman soledde halotor mazé manúic ólor bodkariyotor rasta lamba ói giyói. Tóile fet yíano fua íballa sinema hol boinné, foóila sátor mazé zará to tollor gorí bacca goijjé, ibá musolman né kiristan, yíanor mazé forok goríbar honó ki nái, cúzuk nái. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor bacca duniyar zominor mazé aiyé onor fore age imam sáb redi tákido, hótib sáb redi tákido. Mosjidor imam sábore hoi rakítam, "Ó huzur, one 1 gónta fore ekká kol dile, kol gua ekká risib goríyore, one ekká añár górot aiyóre, añár baccaore ekká azan diyo." Mere muhtaram dustó buzurgó, hadise paker modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, duniyar zominor mazé honó bacca zodi mar feçottú zonom óiye de óile, foóila sátor mazé baccar 12wán hók asé de, ér bútore ekkán hók, baccar dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot funai do. Dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot funai dibar age duniyar honó geza baccar feçor bútore no diyo. Foóila sátor mazé kolimar dawot donor fore touhidor elan, la ilaha illallahর elan baccar hanor mazé donor fore, baccar foóila rizik ziyán asé yían buzurg ókkolor sabaiya jinis diyóre rizik hábaiyo. Ibáre hoó de tahnik, tahnik. Nekkar manúicor kissú jinis sabaiya, modu zibbát boraiyóre otóba kézuror sabaiyóre, onottú fosóndo lage de manúic íbar, endilla uggwá nekkar manúicoré dhakaiyóre íbar zilot bazaiya, íbar sép loi miyaiya, kissú miçá jinis tuáñr baccaré hábai don, yían ekkán fuar 12wán hókor bútore ekkán hók. Keén óibo? Óde endilla zodi honó nekkar manúic ókkolor bazaiya jinis zodi onor baccar feçor bútore mazé foóila sátor hána zodi tuñí hábai faijjó de óile, azan fúnonor fore, hóde bacca íbar bútore yó tuñí ze buzurgoré fosóndo goijjó, ze alemoré fosóndo goijjó, íbar moto asór Allah taala tuáñr baccar bútore foida gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Hasan Husain rodiyallahu taala anhumar duniyar zonmo ónor fore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cúddor dunu natire Allar nobi tahanik gorai, mere muhtaram dustó buzurgó. Yíanor borkote kitabor bútore hotótuku foijjonto muhaddisine keram ókkol bornona diye hoit faronne. Hozrote Hasan rodiyallahu taala anhu, Husain rodiyallahu taala anhu, ek báiyor ór mikká Rosulor óror mikká dhikká, arek báiyor nisor mikká Rosulor nisor mikká, subhanallah. Hóde dunu zonor saga surotore milaile Hozrote Hasan, Hozrote Husain rodiyallahu taala anhuma dunu zonor óre de nise eddok eddok saile, dunuwan milaile Allar nobir cehera saile asán ói, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Allar nobir entekalor fore, Allar nobir entekalor sóijjo gorí no fari, bordasto gorí no fari, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu gaththíwa matát loiyóre bair ói giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte elaka sáriyoré Allar nobir muhábbote thane táki no fari, añár nobi zodi duniyaittú entekal óiye de óile añí halla azan diyum? أنا مؤذن نبي الله صلى الله عليه وسلم. Añí Muhammadur Rosulullar muazzin accílam. Allar nobi zodi duniyaittú entekal ói giyé de óile, añí Belale añár hallai buli entezar goríyum, añí azan ibár hallai diyum? Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu bohút din foijjonto Allar nobir rouzaye mubarakor hasettún dur ói giyé de yíanolla Allar nobi Hozrote Belal rodiyallahu taala anhure cópno dehár, "Ó Belal, tuñí añár rouzaye akdasottún ken dur ói giyó goi? Añáttun tuáñllai fet furar," hoiyóre Allar nobi zeéñtte cópno deháiye, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte abar wafes aiccé, Hozorote Hasan rodiyallahu taala anhu, Hozorote Belal rodiyallahu taala anhur azan dibálla hoóre. Hozorote Belal rodiyallahu taala anhu, Hozorote Hasan rodiyallahu taala anhure dekónor fore sokor faní félai der, zob zob faní zorer. Elakar manúic ókkol, sahabaye keram ókkol fusár goré, "Belal, onor sokóttu kiyólla sokor faní zorer?" Hozorote Belal rodiyallahu taala anhu juab der de, "Allar nobir sokol surot no dekíleyo, Allar nobir natir cehárar mikká sai, añáttun Allar nobire deikké fán lager." Subhanallah. Hozorote Hasan Husain rodiyallahu taala anhu, Allar nobir muazzin sáb Belal rodiyallahu taala anhure zeéñtte azan dibálla hukum diyé, Hozorote Belal rodiyallahu taala anhu formar, duniyar honókiye azan dite hoilé añáttun azan dibálla mone no hoitó. Hozorote Hasan Husain zeéñtte azan dibálla hoóre, añí mone goijjí de Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añí Belalore azan dite hoiyé, subhanallah. Hozorote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte azan cúru goijjé, Modinar óliye goliye zedún manúic ókkol Allah pak Robbul Alaminor muhabbote ei mosjidor modde namaz forito aito, Hozorote Belalor azan fúni Allah taala Hozorote Belalor azan ibá Modinar anas ekkán ase foóñsai diyé, subhanallah. Manúic bóle aite, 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 mone hoó de Hozorote Belalor azan fúni, maincóttu mone hoó de aziya añárar Modinar modde honó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam honó dusra bar ziyata óiye né, ar na hoó Hozorote Belal azan hálla diyé, Hozorote Belalor azan fúniyóre beggúnottú Rosulullahর muhabbot koloma foida giyé, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, honó manúic zodi fuain duniyar modde zonmo grohón gorónor fore, duniyar mazé aiyónor fore, aññí doñre zodi dan hánot azan, ban hánot mazé ekamot dit faridde óile, hadise pakor modde formar, manúic íbar súçu bacca, maiyafua óile, morotfua óileyo, íbar kolbor bútore eén uggúa imani gira foida ói zagói, ze gira íba honó kiristan, honó yuhudi ókkole kúliyóre beiman banaibar suzuk no táke. Kintu dukkór bicoy mere muhtaram dustó buzurgó, rifujir zomin odde tolla Ruáingga musolman ókkolor uore azab ólor bútore ekkán azab, súçu bacca duniyar zominor modde zonmo biccor modde ar nekkar dóronor hátor mazé zonmo óibar suzuk hári giyói, nosto giyói. Erfore bacca íba duniyar zominor mazé aiyónor fore 10 cúa, 20 cúa, ek macor mazé zodi 30 cúa zodi sizar ódde óile mere muhtaram dustó buzurgó, sizar ónor fore hompokké 30 cúattún 20 cúa foijjonto baccar riport aiyé de hondilla hoit faro né? Etukkún foijjonto, samne aró 3 din foijjonto, 3 gónta, 10 gónta foijjonto bacca íbare duniyar honó manúice saibar suzuk nai, duniyar batac faibar suzuk nai. Azan to durar hotá, maar dud foijjonto hábaibar suzuk nai. Bacca íbare oksijenor maddom diyóre, nal diyóre, faip diyóre, bacca íbare oksijenor bútore dhukai diyóre, ek din, dui din, tin din, honó honó decor mazé musolmanor bacca ókkolore 2 mac, 3 mac foijjonto maar bukottún dure raikké, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zará bortoman cómoi risarc gorér musolman ókkolor iman loi, Yahudi Nasrani ókkolor, Kiristan ókkolor dawot loire zará risarc gorér, musolmanor fuaindóre duniyar zominor mazé aiyóre, الأذان على يمينه والإقامة على يساره. Íbar azan dan hánor mazé ar ekamot ban hánor mazé. Kintu zodi dure raikké de óile buziba, íbar hánor mazé foila sátor mazé kalimar dawot foóñsonottún dure rakí Yahudi Nasrani Kiristan ókkolor montoro funai der, nauzubillah. Aññí edde fuain edún hostor maiddome lalon falon gorí zodi كل مولود يولد على فطرته. Fottí uggwá morotfua maiyafua zonom óibar cómot Allah pak Robbul Alamin íbare en ekkán fitorot de, ze fitorottán Islamor mikká mail, subhanallah. فأبواه ينصرانه ويمجسانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Ma baf dunuzone saádde óile íbare Kiristan banait faribó. Ma baf dunuzon zodi Yuhudi ódde óile Yuhudi banaibó, Nasrani ódde óile Nasrani banaibó, oin fuzarok ódde óile oin fuzarok banaibó. Ma baf dunuzone zendilla torika loiyóre añçaibó, cúñço baiccá íba ma bafor hotá onuzai, ma bafor icára onuzai, ma baf Kiristan ódde óile Kiristan bonibó, Yuhudi ódde óile Yuhudi bonibó. Kintu ei muháddisine keram ókkole hádis íbar tocrih gorédde, fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare Allaye Islamor fitorot diyóre duniyair mazé foida goré, subhanallah. Kintu aññí edde onor fuain ain zodi dan hánor mazé ekamot, ban hánor mazé ekamot no, dan hánor mazé azan, ban hánor mazé ekamot no fai zodi Yuhudi Kiristan ókkolor montoro zodi hánor mazé fúnai dedde óile, ek din na ek dine fuain inore Yuhudi Nasrani Kiristan ókkole dawot diyóre Yuhudi Nasrani banaibar torika ektiyar gorí faribó, nauzubillah. Etolla adde Hozorot Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaihi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Daktor Tarek Mahmud sáheb, madrasa beci óiye de no, madrasa homi giyói. Duniyar zominor mazé aiyóre en kissú manúic ókkolor hátor mazé zaiyóre foóñse, ze manúicor hát nafak, ze manúicor hátor mazé nicá asé né, gaza asé né zana nái, ze maiyafuaindor hátor mazé en kissú nokcá ókkol asé, ze nokcár duara íba Yuhudi né, Nasrani né, Kiristani né, ze maiyafua íbar córiror mazé en kissú fucak tákibo, ze maiyafua íbar cehárar mikká sailé, maiyafua íba morotfua né, maiyafua íba maiyafua né, morotfua né, yián forok goitté hoctó ói zaibo. Tóile buzá zadde, añárar fuaindor mar feçottú óite loiyóre, íbar ekkán ekkán madrasa háraite, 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 last zette 10, 12, 13 bosór óibo, tohón hoó de ki, "Huzur, añár fuare ekká moloi banait faro né só, ekká háfes banait faro né só?" Naijjol gas uggúa uçíbar somot zodi behañ ódde dehá zar, suwari gas uggúa uçíbar somot behañ ódde dehá zar, íba zodi uçíbar somot ekkán gas théma no dedde óile, gas bañdí no dedde óile, suwari gas de naijjol gas íba dhoóñr ói bade zodi abar micín aníyore, ki hoó de, ocúd aníyore, norom goríyore, íbare uzu goittó sailé, hé, fori táikki de entú wá goittó saádde óile, honódin wá gorá zaibó? Kiyá íba? Ze thaimor mazé wá goríbar ekkán kader accíl, cókti accíl, suzuk accíl, suzuk yián háraiyóre, dhoóñr óiyore zodi one wá goittó saádde óile, ekmatro dui horot diyóre wá gorár mazé ar honó suzuk nái. Yá yó, añárar fuaindóre zodi asól moktob modrasa, mar fet ziyán asé yiántu óite loiyóre, dóroní óite loiyóre, mar góror bútore, sair dewalor bútore zetodin foijjonto maye lalon falon goríbo, totodinor modrasa yián zodi kiliyar no táke de óile, bóle ze íbar hákiki modrasa homi giyói, íbar hákiki modrasa nosto ói giyói, yiánolla foroborti zaiyóre, one modrasat dileyó, moktobot dileyó, íba eto fonná forit faribó, kitab forit faribó, kintu íbar asól bidda bad di no faribó. Íbar asól bidda ki di no faribó? Bad di no. Asól bidda ki? Ó maye feçor bútore rakí rakí dhoóñr dhoóñr mobail sai de, íte eçé kelas goillé mobail eçé tákibo. Kelas goillé mobail eçé tákibo, cúdu mobail tákibo de no. Mobailor bútore en jinis tákibo, ze jinisín fura ummote muslimalla haram, endilla jinis foijjonto mobailor bútore rakí, íte mobail íba fokétot loiyóre elóm tolob gorí. Beggín bad dit faribó, kintu mar feçor cíkka ziyán asé, yián ki di no faribó? Bad di no faribó. Hétolla bout manúic sur goré de, íba eto gom ói giyé lage de, kintu bútore bútore failé ódde sur gorí féla. Buzíban de surir obbác, yián kintu cíkka de no, yián mar feçor modrasa ziyán asé, kintu óite cíki cíki. Hoito one hoói no faron, onottu zana nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman cómoi ulamaye keram ókkol beci dehá zar, talebe elóm ókkol beci dehá zar, mastor ókkol beci dehá zar, injiniyar ókkol beci dehá zar, daktor ókkol beci dehá zar. Hoñcoran dile, hoñcoran dile hákiki bair óibo de ek mut, bela hákiki bair óibo de añcto mut. Etolla nekkariyotor falla homi giyói, bodkariyotor falla bari ói giyói, ekmatro madrasa beci óiye de no, madrasa homi giyói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól, Duniyar zominor modde elóm hoóde yián ekkán endilla kimoti jinis, endilla dami jinis. Honó femilir modde, honó gustir modde, honó maincé zodi elómore ki goijjé de óile, ehanot goijjé de óile, elómore ehanot goron mani sahibul elm, zar sinar modde elóm asé, zar nosibor modde elóm asé, endilla elóm walar zodi honikka hekarotor nozore saye, sokor kundi saye, háraf nozore saye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fotá dóri hoir ekkán hotá, ulamaye keram ókkol zar sinar bútore hakiki elóm asé, hakiki elómdar ókkolore onora honódin sokor kundi, zobanor icára di, sokor icára di, holomor matainna di, ze honó lain diyóre honódin ehanotor rastat no zaiba. Zorurot foille mukor mazé fatti mariba. Honó alemor birodita, honó ulamaye keram ókkolor mukhalafoti ham goríbar age nizor zobanor mazé fatti mariba. Iyór mazé nizor nofsor loi jihad goríba, mujahada goríba. Toóu nizor zoban diyóre sahibul elóm, zar sinar bútore elóm diye Allah taala, elómdaror birodita honódin zobanottú kessú bair no goríba. Hóti ki óibo? Wala takunil khamis fatahliku. One zodi alem no óbo no, talebe elóm no óbo no, ar elómdarore fosóndo goríya no óbo no, alem ókkole hoódin one fúni tákoiya no óbo no. One zodi fañs nomborot giyé de óile, ulamaye keram ókkolor mukhalafoti, ze zagattún moloi sáb bair óibo, ze elakattún moloi ól bair óibo, mufti bair óibo, muhaddis bair óibo, ze elakattún Kuran foróiya bair óibo, Kuran cíkoiya bair óibo, mera muhtaram dustó buzurgó, endilla zagare zodi one ehanot goijjó de óile, zar bútore elóm asé, elóm olare ehanot goijjó de óile, Allar nobir hadis onuzai, ó bonda, tui duniyar zominor mazé ziyata tákileyó tui dóngco giyós goi, nauzubillah. Onor matár mazé tufi tákit fare, gaar mazé kurta tákit fare, onor córilor mazé cúndor longi tákit fare, fen tákit fare, one foicá ola óit faro. Onottún góror honó komti nai, honó jinisor obab nai. Kintu Allar nobir hadis onuzai, one duniyar zominor mazé ziyata tákileyó, onor kolob ziyán asé yían hálak ói giyói, one dóngco ói giyói. Zodi Allah Rohmanur Rohim, Allah kaferoré yó hába, bodkaroré yó hába, nekkaroré yó hába. Allah duniyar zominor mazé honódin Allaré uggúa sójida no de de, ibáre yó hábar né náki no hábar? Zibáye but fúzer, zibáye oin fúzer, zibáye goru fúzer, zibáye bel fúzer, zibáye gas fúzer, ibáre yó rizik hábar né náki no hábar? Cé hísabe tui bonda eto boro oforad gorónor foreyó, tui bondare Allaye hábar de yían Allah Rohmanur Rohim de tolla. Hakikotor mazé tor kolob dóngco ói giyói, tui hálakiyotor mikká giyós goi, tui zodiyó duniyar zominor mazé áñço de óile, yián óilde Allar adot, Allar bondare Allaye loge loge, cáte cáte honó ekkán guná goijjé de óile, yiánor bodola no don nan, yián Allar adot. Allah bondare eto fosóndo gore, eto muhábbot gore, hattá ki feresta ókkolore hoó de, "Ó feresta, ó dan hañdor feresta, ban hañdor feresta, ó neki lekodde feresta, tui cáte cáte neki leki félaibi. Ar zodi añár bonda zodi guná goijjé de óile, tui bonda ibáre, añár bonda ibáre, ibáye touba gorér né no gorér, tui 6 gónta foijjonto entezar goribi." Subhanallah. Ho gónta? 6 gónta foijjonto. Añár bonda 6 góntar bútore zodi touba gori aiyé de óile, añár bonda zodi 6 góntar bútore sokor faní félai de óile, ratiya neçibar somot guná ói giyói, céc ratiya uçí tahajjud nomaz fori zodi fojoror nomaz fore de óile, eçe bútore 6 gónta, e 6 góntar bútore ibá fojoror nomazor mazé zodi jamator sáte camil ói de óile, Allar nobi formar, ratiya goijjé de guná, añí Allaye somosto guná maf gori dilam, alhamdulillah. Etolla Allah Arhamur Rahimin, Allah bondare fosóndo gore, Allah neki zendilla leki felaito hoó, sáte sáte bodi gore de yían leki de hoó, faitto náki no faitto? من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Hono manúic zodi ekkán nek amol gore de óile, Allah taala ekkán bála amol goijjé de yíanor usilai manúic ibár amolnamar mazé 10cán foijjonto neki leki dibo, alhamdulillah. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. Ó Allah, Allah bondare hondilla rohomotor nozore só, muhabbotor nozore só, só. Allaye hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekkán nekir bodola 10cán suwab dir, ar zodi gunar ham goijjé de óile añí 10cán guna lekiyum no hoi. Bondare muhabbot gorí hoiyé de, فلا يجزى إلا مثلها. Ekkán guna goijjós bonda, 10cán lekítam no, ekkán goijjós, ekkán lekíyum de, subhanallah. Tao abar ho gónta fore? 6 gónta fore. Tui zodi fuáñitte uçí hañdós de óile, fozoror nomazot camil ódde óile, añí Allaye tor yíano maf gorí dilam, yían ar feresta diyóre lekáitam no, subhanallah. Fozoror nomaz foille keéngorí maf goríbo Allah taala? Hon torikare maf goríbo? Allah pak Robbul Alamin, mera muhtaram dustó buzurgó, bondar amolnamar mazé zodi guná camil ói de óile, yíanore endilla gorí maf goríbo. Ekebare lekáyo no tákibo, buzai di diyanor sinno yó no tákibo. Buzai di diyanor sinno no tákibo de no tákibo. Zedún guná maf gorí diye, edún suwab diyóre borfur gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí duanottún bazar goríbar somot de, baki zodi fan hái de óile, sura hái de óile, sigaret hái de óile, baki zodi bazar hái de óile, duainnaye hátar mazé lekí raké né náki no raké? Ó fordanocin maa boináin ól, baikka hátar mazé zodi one zaisón de óile, goto macor mazé baki goijjé din beggún lekí félaiye. Abar e macor mazé goto macor baikka thiañ zodi diye de óile, duainnaye leká yíanore tuli no fare, duainnattún leká yíanore haçi diya fore. En torikare haçi diye, mera muhtaram dustó buzurgó, goto baror mazé lekkíl yíanore buzai félai no fare, tuli félai no fare. Duniyar zominor mazé thiañ faddin zodi de félaiye de óile, duainnaye yíanore tuli félai no fare, yíanor dak ehóno foijjonto dahá za. Allah pak Robbul Alamin bondare hondilla gorí maf goríbo de hoit faro né? Feresta ókkole lekké de háta íbar mazé, bondaye age guná goijjíl yíanor sinno no tákibo de no tákibo. Zedún guná maf goijjé, edún neki diyóre borfur gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, madrasa bicí ói giyé de no, madrasa homi giyé de, bodkariyotor falla bari ói giyé. E soledde zomanar modde sambaraiya moulana sáb no, sambaraiya talebe elem sáb no, sambaraiya daktor sáb no, sambaraiya daktor sáb, injiniyar sáb no. Añí donottún hakiki zodi Allar nek bonda bonibolla saidde óile, en ekkán zominore fosondo gora foribo, ze zominor-ttún 24 gónta Kuranor awaz bair ó, ze zominottún bosóre bosóre háfize Kuran bair ó, ze zominottún nekkar manúic bair ó, ze zominottún mufti sáb bair ó, ze zominottún muhaddes sáb bair ó, ze zominottún mufassir sáb bair ó, ze zominottún sára duniyar modde dawot doiya Islamic scholar bair ó, zomin yíanore añí donottún en muhabbot gora foribo. Zodi onor mon hala ói giyé de óile, mon hóraf ói giyé de óile, onor zobanottún hono cobdo bair no gorí, zoban ziyán asé yíanor mazé fatti lagai diba. فلا تكن الخامس, fañs nombor no óiba, birodita goróya no óiba, mosjid madrasar fice foroya no boniba, moktobor fice foroya no boniba, hefzhánar fice foroya no boniba. Ó duniyar musolman, tui zettór elomdar óiba, tui zettór alem óiba, zettór mastor óiba, zettór daktor óiba, zettór injiniyar óiba, añí mosjidor modde boci boci Húdar kosom gorí hoói, hono ek zagar modde tui zodi elomdarore, alem ólore zodi ehanot goijjó de óile, alem bair de, forinna fuain bair de zaga inore zodi ehanot goijjó de óile, mosjidore zodi ehanot goijjó de óile, Allah taala onor feçottún honodin hakiki alem bair no goribo. Elomdar faiba, boro alemor baf boni fariba, boro mufti sábor baf boni fariba, boro muhaddis sábor baf boni fariba. Kintu e mufti sáb, e muhaddis sáb kiyamotor maçor din onor hono házot óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, elomor zorurot, elomdaror zorurot, elom zehetu jinis ane manúic ókkolore endilla takotwar, endilla cokticali banait fare. Bole de hono kiyór hañsé zodi elom táke de óile duniyar somosto sompot beggún muhurtor bútore zalai furai di sái gorit fare. Duniyar ekmatro córnor cé beci dami ekkán sompot yíanor nam óilde elom. Duniyar hono manúic óile elom hodi yíanore ki gorit no fare, dóngco gorit no fare. Farim né de incállah? Elomor muhabbot, elom están, elom ze zagattú bair ó, zaga yíanore muhabbot gorí faijjum né de incállah? Noóile 7 bosór no, 70 bosór ebadot goródde óile uno bulot táki zaibo. 70 bosór ebadot goillé ki táki zaibói goi? Búlot táki zaibói goi. Mazaher Hok hoiyóre uggúa Mishkator córa goijjé de uggúa kitab asé. Huzur tará foijjé, mutala goijjé. Héçe ekkán gótona bornona goijjé de. Ek Allar bonda, nek bonda, 7 bosór foijjonto ebadotor mazé cámil accíl. Eto boro buzurgo, íba endilla boro buzurgo de. Arek din sinta gorédde, hoóde fétnar zomana, zekkán eilé ekká maiyafuain gunar mazé cámil ó. Hoóde sokto duwa no lage, uggúa loiyóre honó boitta sole, baforeyó deké, maareyó deké, beggúnore deké. Hoóde sok uggúar mazé ki lagai di félai? Fatti lagai di félai. Ki lagai di félai? Fatti lagai di félai. Hammán ki háraf náki bála? Bála. Duwá soke guná gorér, gunáttu basibar cúzuk nái. Tóile sok uggúa bondó goijjé dé óile, tóile guná gorér dé, tóile sok uggúa ki félai? Homai félai. Ebadot gorér, gorér, gusól gorér, nomás forér, uzu banar. Prai 7 bosór fare. Natiye hoódde, "Nana, tuáñr sok uggúa bañdá ké dahá zar? Sok uggúar mazé operecon diyé néki?" Hoódde, "No. Añár sok íba 24 gónta gunar mazé cámil ódde etolla dui sokor zorurot nái. Ek sok diyóre zibika salai faridde óile, ek sok diyóre zodi maareyó dekidde óile, baforeyó dekidde óile, bou fuain fuain beggúnore dekidde óile, alsas beggún gorit faridde óile, bazarot zait faridde óile, esteconot zait faridde óile, dui sokor honó zorurot nái, sok uggúa óile sole," en hoiyóre, fétnar zomanar mazé sokor gunáttu basibálla sok uggúar mazé fatti lagai di. Hoóde endilla hobor accíl, 7 bosór foijjonto nati ebadotor mazé accíl. E cúço bacca ziba cúço cúço kitab fori foriyóre modorasar mazé mosola cíker, behesti zewar, behesti gohár, cúço cúço kitab foredde, ehóno boro kitab no fore. Natiye hoódde, "Dada, one 7 bosór ze ebabe ebadot goijjó, onor 7 bosóror 7 sekend ebadot Allar dorbaror mazé kobul no óiyo." Kiyólla, añára muhtaram dustó buzurgo, hono manúic zodi, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a", hono manúic zodi uzu gorédde óile, en torikale uzu goijjé dé óile, sunnot torikale uzu goijjé dé óile, mukor mazé, hátor mazé, théngor mazé samainno ekkán sul borabor foijjonto fuane táki no faribó. Ibáre hoóde fa ahsanal wudu'a, sunnot torikale forosore adai goríyore zaga, uzur zaga ziín asé, azaye uzu iín fuane táki no faribó, zaga iínore bizai fela foribó. Zaga iín fuana no táke fán, nokor matainna foijjonto sul borabor zodi fuana táke dé óile uzu no óibo. Endilla bizaiyóre zodi sunnot torikale uzu goijjé dé óile, erfore mosjidor mikká zai, summa masha ilal masjidi fasalla rak'atayn. Erfore mosjidor mikká zai, dui rakát namaz foijjé dé óile, Allah taala ei dui rakát namazor binimoy manúic ibá goijjé dé somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó nana, ó dadaji, onor sokor mazé de fatti lagaiyon, one gunáttu basibálla lagaiyon, yián hono háraf hotá no. Onottún foros gusól hajot óiye, onottún córil nafak óil, abar córil gusól goríbolla faní dhaillo. Onottún hádus waki óiye, batac giyé, onottún muk dúa foijjé namaz foribálla, Kuran telawot goríbolla, onottún uzu bana foijjé. One 7 bosór foijjonto ze uzu banaiyó, onor uggúa sokor bútore faní no za dé tolla, onor 7 bosóror ebadot to duror hotá, 7 sekend ebadot Allar dorbaror mazé kobul no. Elóm mudi yián eto boro jinis, cúço uggúa nati dui jomatot, tin jomatot foredde íbar usilai ekebare zibon bór íba nafaki halotor mazé táki zai, ki halotor mazé Allah pak Robbul Alamin cúço uggúa elómdar, dui jomat, tin jomat foijjé dé, aijjó samainno elóm foijjé dé uggúa natir usilai Allah taala manúic íbar zindigi, bodkariyotor zindigir mazé nam lekí zaito dé endilla uggúa manúicor zindigire firaiyóre jonnoti zindigi banaibar cúzuk óiye né náki no? Yá añára muhtaram dustó buzurgo, elóm hodiyán walaw qalil, zodi hom elóm zodi ódde óile, ibar bútore zodi Kurani elóm táke de óile, hádisor elóm táke de óile, e elómdaror usilai, elómdaror borkote Allah pak Robbul Alamin dhoóñr dhoóñr asmani hádesa ókkolottún, zomini hádesa ókkolottún somazor hefazot formaibo, alhamdulillah. Elómdaror zorurot, zará elóm forar, elóm fori forai duniyar zominor mazé, hé, duniyar manúic ókkole elómor cúndoijjo dahár, endilla alem ba elómdar ókkolore añára fottíkottún dilottú muhábbot gorá foribó náki noforibó ze? Allaye fura duniyar musolman zedún maa boináin ókkol asé, aziya óite loiyóre soli giyé de zomanar hotá Allar hañsé touba gorí, ó Allah, añárar háyator modde ar honódin elómdar ba elóm bairé de, elómdar bairé de zaga íinor birodita aziya óite loiyóre kiyamot foijjonto nogoijjúm, en hoiyóre Allar dorbar mazé touba gorí faijjúm né, incáallah? Tohón dekíben de onor góror mazé sóhi alem uçíbo, sóhi háfez uçíbo, sóhi mufti uçíbo, sóhi muháddis uçíbo, sóhi mufassir uçíbo. Onottún óile, onor natittún, onor futittún, onor cútittún, onor lutittún óileyo en elóm Allah, en elómdar Allah banai deháibo, ze elómdaror usílai Allaye onorar femili sóo beggúnore jonnotot loi zaibo, alhamdulillah. Elómdarore Allah kiyamotor maçor din especial ufahár dibo Allah. Hádisor modde asé, cúdu Kurani háfez buli honó hotá nái. Nekkar alem zodi óiye de óile, Kuran onuzai zibon salaiye, forhézgar alem, dai accíl, imam accíl, hótib accíl, tobligi wala accíl, endilla elómdaror óiyo, hókkani sóhi elómdaror óiyo, Allah taala bóle kiyamotor maçor din óde jonnotot loi zaibolla cúfaricor Allah taala especial kissú power dit fare, subhanallah. Etolla muhábbot goríba dilor bútottún, birodita nogoríba honódin. Háraf lager, mukor mazé faththi mariba, hamfot baraiba, mukor mikká goríba, proyozon aziya nomaittum, añáráre musibot aiyók, bifot aiyók, toóu matitam no, matile uggúa cóbdo zodi birodita ódde óile, táile fatahliku, onor zindigir cómosto amol dóngco ói, onor kalarran, onor córillan, onor hákkan basi tákibo, bad baki bútore ki ói zaibo? Zul ói zaibo, ódna hoiba. Ar óin dehá zaibo de, aññí goijjí de ín hoddúr asé náki nái, ín niccác tákibar cómot dehá zaibo bad baki. Onor niccác céc ói, Allar sáñte mulakat óibar cómot bad baki ín dekíba, ehón no dekíba. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, morot fuaindóttun dó elóm cíkiyóre, elóm foriyóre, elóm loiyóre duniyaittú nekkar boni zaibar cúzuk. Elómdarore ehanot gorí, elómor zagare ehanot gorí, bodkari boni duniyaittún zaibar cúzuk. Añárar maa boináin ól, fordar bútore ze maiyafuain ól zibon háçar, ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, Allah pak Robbul Alamin forda hoó de jinis iánore endilla kimoti banai diye, endilla cúndoijjo banai diye. Forda hoó de yián maiyafuaindólla ekkán jonnoti nur. Ki nur ze? Jonnoti nur bóle, jonnoti nur. Jonnotot zaile zendilla duniyait accíl de onor bibi hala. Onor bibi duniyar zominot accíl de leng, añdá, añtur. Onor zamai duniyar zominot accíl de añdá, añtur, lengera, mazur. Allah bóle jonnotor bútore e lengera, añdá, añtur, mazur, hala, rañga, beggúnore Allaye 33 bosór toliyóre 40 bosór foijjonto zendilla maiyafuaindóre, morotfuaindóre taza cúndor lage, Allaye bóle endilla jonnoti ókkolore endilla taza cúndor banai dibo, subhanallah. Hoçé zaibo leng? Eçé leng no táibo, eçé añdá no táibo, eçé añtur no táibo, eçé endilla miskin no tákibo, fokir no bonibo, endilla córil edde háttun behar, edde háttun ar edde háttun ar dhoilla, endilla no tákibo. Allaye bóle beggúnore duniyar sobsaite cúndoijjo banai dibo, subhanallah. Tóile duniyar cúndoijjo, jonnotor cúndoijjo, jonnotor mazé zendilla ar cúndor wala jinis zodi óile dóile jonnotor bútore Allah taala beggún orgondhiye cúndoijjo banai dibo. Tóile cúndoijjo ziyán asé, yián bóle ekkán jonnoti for. Ó fordanocin maa boináin ól, fordar bútore en ekkán tilismai Allah taala raikké, en ekkán takot, endilla ekkán cókti raikké, ze maiyafua uwá zuan óibar age aññí done dekkílam de hala. Maiyafua ibá haró góror bou bonibo, beggúne fuçafuçi gorí tam añçi zabi somma de. Allah pak Robbul Alaminor Kuranor bidán, fordar bidán, fordar bútore ki hikmot asé, ki fozilot asé. Allar Kuran Kerimor ayat onuzai, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafua, tui zodi bar kule sona but besodde óile, baggula besodde óile, faluza besodde óile, tui zodi zilabi besodde óile, duanor maze fan besodde óile, tui maiyafuar cehera nosto ói zaiboi, tui maiyafuar cehera hala ói zaiboi. Tui maiyafua zodi cúndor óidde óile fúañr foribo, tui maiyafua saga ola maiyafua óidde óile fúañr foribo, tui maiyafua rastattún eta háñçile tui maiyafuarore fúañr foribo, tui maiyafuar fisone fisone cóitan asé, tui maiyafuar fisone fisone zin, háraf zin asé. Tui maiyafuar cehera ziyan asé, yíanttún aró hala boni zaiboi. Tui maiyafua dukko edde hosto gorónor harone tui maiyafua añddi boni zaibi goi. Tui maiyafuar córilor cúndorjo, tui maiyafuar córilor gusto homiyóre tui maiyafua acúndor boni zaibi goi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alaminor Kurane Kerimor ayator bútore de hekmot asé. Ó maiyafua, tui zodi bar kule tákodde óile manúic gunagar bonibo. Tore dekíyore gunar maze cámil óibo, tuiyó gunar maze cámil óibi. Tor harone somazor unity nosto óibo, somazor sringkola nosto óibo. E hotálla maiyafua, aijja óite loiyóre tor están óilde tor saidde walor góror bútore ze kamra asé, kamra yián óilde tor zaga. Tui hoda aijja óite loiyóre zaga yiánor modde borkorar tákibi maiyafua. Ó maiyafua, tottú zodi corom zagar hefazot zodi goittó mone hoódde óile, sokor zodi hefazot goittó mone hoódde óile, tui maiyafualla forda jinis ziyán asé yián tui maiyafualla lazem. Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن." Ó maiyafua, Allah pak Robbul Alamin nobir maddom diyóre somosto nobi ól só beggúnor maiyafuain só, anewala ummot ólor maiyafuain beggúnore formar, morotfuaindóre yó formar. Ó morotfuain, tuáñrar sokor hefazot goró. Ó maiyafuain, tuáñrar sokor hefazot goró. Ó morotfuain, tuáñrar corom zagar hefazot goró. Ó maiyafuain, tuáñrar corom zagar hefazot goró. Maiyafua edde morotfua zodi sokor hefazot, corom zagar zodi hefazot goittó saádde óile, maiyafua ibá nizor góror maze boi tákedde óile, Allah taala ek saidde ólor bútore en kissú security-r bebosta goijjé. Ek dhákottu ma asé, arek dhákottu security baf, arek dhákottu bái asé, arek dhákottu boin asé. E security-r maddome, e muhafazar maddome, hefazot goríyar maddome Allah taala tor córilottú en ekkán jonnoti rong bair óibo, ze zuan óibar age ibá haró bou bonibo hoiyóre hingsa goijjíl de, ítara zodi foroborti tuáñr cehera dekedde óile, tuáñr góror dhákor maiyafuain tuñí zuan ói baade, 1 mac baade, 2 mac baade, 1 bosór baade tuáñr cehera saádde óile, Allah pak Robbul Alamin ítarar sokor bútore ekkán taajjub foida gorí dibo. Hóde ibá dekkílam de age dhoilla, ehón zuan ói baade dekí de ki Allah ekkán jonnoti nur sristi gorí diye, yiánor wasite maiyafua ibáre cúndor lage, subhanallah. Tóile age accíl de ek rokom, ehón zeéttu fordar bútore zibon háçar, Allaye fordar usílai maiyafua ibáre ekkán jonnoti nur foida gorí di, maiyafua ibár bútore ekkán cúndoijja Allah taala zahir gorí diye náki no de ze? Tóile fordar bútore Allah jonnoti nuror bebosta raikké. Cúdu jonnoti nuror bebosta no, mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor bútore formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mishkat Shorifor hadisor modde formar, "الحياء شعبة من الإيمان." Fotór maze zedún maiyafuain aiyér dóne nozorot fore, góror acebacé dán dháke bam dháke aiyér dónor nozoror maze ze sókol maiyafuain ókkol fore, bazarot zar bazarottún aiyér, esteconot zar esteconottún aiyér, beraito zar beraito giyé dintu aiyér, zedún maiyafuain ókkol dekí, e maiyafuain ín ki nekkar náki bodkar? Maiyafua íba ki jonnoti náki jahannomi? Yián zodiyó kitab dara honokiyó faisala dibolla ejazot no dileyó, kintu alamator dara eén kissú jinis buzit fare. Maiyafua íba hásolot dekí din loire, maiyafua íba bicí botkar maiyafuar dhika lage. Maiyafua nekkar né botkar yián zodi onottún baithtár mazé sinito mone hoó dóile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuattún háya asé, e maiyafua íba óilde nekkar maiyafua. Ze maiyafuar zobanor mazé háya nái, ze maiyafuar hátor tollar dara háyar hono foriso fa no zar, ze maiyafuar kolomor matainnar dara háyar hono mosola fa no zar, ze maiyafuar théngor áñçar dara, lorar dara hono doronor háyar añára obokac no dekír, ze maiyafuar bútore hono doronor háyar sifot dahá no zar, mone goríba maiyafua íbar iman nosto ói giyé, nauzubillah. Kiyólla hoitó fare, háya hoóde jinis ziyán asé, mere muhtaram dustó buzurgó, e háya yián bóle iman loiyóre somporko. Iman óilde moukuf bil haya. Imanolla háya moukuf. Íba imandar musolman hoibolla, imandar morotfua hoibolla, imandar maiyafua hoibolla, maiyafua óilok, morotfua óilok, e maiyafua de morotfua dunuzonoré imandar hoibolla, ítara dunuzonor bútore háya tákonnan dorkar. Añí edde onor somazor bútore eén eén kissú manúic ól asé, ze manúic ólor bútore háya nái, zobanor modde fatti nái, mani maiyafua íbar akolor modde fatti nái, maiyafua óilok, morotfua óilok, íbar zobanor modde fatti nái, íbar zoban dara eén eén alfaz ókkol, eén eén cobdo ókkol duniyar zominor modde dhale, ze alfaz fúnile mattú corom lage, bafottún corom lage, ze alfaz fúnile somazor imam sáb, hotib sábottún corom lage, ze alfaz fúnile mufti sáb, muhaddis sábor hanot aile corom lage, ze alfaz fúnile somazor murubbiyane keram ókkolottún matar breinot lage, endilla alfaz dara buzá za de maiyafua íba nekkar no, maiyafua íbar hásolot óilde bodkari hásolot. Etolla háya hoóde yián ekkán, eén ekkán ebadot, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أربع من سنن المرسلين." Hazrate Abi Ayyub rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, sairgán eén boro boro sunnot, ze sairgán sunnot cúdu ek nobir sunnot no, somosto Hozrote Adom alaihissalatu wassalam óite loire somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, منها الحياء. Sairgán boro boro sunnot ólor bútore ekkán boro sunnot, duniyar zominor manúic ólor bútore ekkán háya hoóde jinis yián. Yián abar imanolla moukuf. Tóile háya táke dóile buzím de añára íbar bútore ki asé? Iman kamel asé. Ar zodi háya nái, tóile íbar bútore iman kamel nái. Tóile háya ki diya aibó? Hadisor bútore lekér, háya yián abar háya tákibolla maiyafua íba óilok, morotfua óilok, íbattún fordar zorurot. Iman asé en hoibolla háya táka fore, háya asé en hoibolla forda táka fore. Tóile imanolla háya moukuf, ar háyalla forda moukuf. Forda táke dóile buzíba háya asé, háya táke dóile manúicor bútore iman kamel asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí añárar fordanocin maa boináin ókkol, fordanocin maa boináin ókkol, onor bútore iman kamel asé né nái yián añára baiththát buijjúm de, onor zobanoré one hondilla gorí sámal dit faro. Onor áñçare, onor átlarare, onor fucákore, one matár mazé ze nekab berai de laiggó, nekab diyoré maincé buzít fare de tuáñr bútore háya asé né náki nái. Tuáñr burhá findale tuáñre buzít fare de tuáñr bútore háya asé né náki nái. Háya céc, إذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. Háya céc, tor zobanottú tui zendilla mone hoó endilla bair gorit faribi. Fura duniyai tor nisot tottún ór mikká lagibo. Tottún maareyó corom no lagibo, baforeyó corom no lagibo, somazor neta ólore corom no lagibo, zimmadar ókkolore corom no lagibo. Hatta ke ahkamul hakiminore foijjonto tottún corom no lagibo, nauzubillahi min zalik. Ahkamul hakimin, ziba sára duniyar hákem ókkolor hákem, sára duniyar lidar ókkolor lidar, sára duniyare faloiya, sára duniyare hókumot goróiya, sára duniyare hátot loiya, emon malikore foijjonto tottú corom no lagibo? Tui fura duniyar maincór muúntu aái hoibi de ki, Kuranor mazé iín hoçé asé de no hoibi. Hádisor mazé iín hoçé asé. Iín hone hoiyé de? Héndilla hone hoiyé de? Tuáñra Kuran areggúa banaiyó né ki? Córiyot areggúa banaiyó né ki? Tuáñrar dórmor mazé areggúa banaiyó né ki? Hotá iín ettú zobanottú bair giyé. Etolla الحياء شعبة من الإيمان. Háya yián ekkán imanor théila, imanor ongo. Háya asé, iman asé. Háya asé, manúic íbattú ki asé? Forda asé. Háya nái, imanó nái, fordaó nái. E háya aibó de fordar wasitaye. Incállah, añárar fuain ókkolore, maiyafuain ókkolore, bibiyaindóre, añára fordar bútore rakí faijjum né, incállah? Fordar bútore rakíbar ekkán corto. Fordar bútore rakíbar hoán corto de? Cúdu ekkán corto, cúdu ekkán corto. Onor maa óileyo, onor bou óileyo, onor bóin óileyo, fordar bútore rakíbar cúdu ekkán corto. Hoán corto de? Cúdu ekkán corto, bicí no, idún corto óile keéngorí mainnó? Ekkán corto yián óilde, onor sokóre one begana maiyafuaindóttu hefazot formaiba. Onor nizor sokóre one zodi begana maiyafuaindóttu hefazot formon de óile, Allaye, Allah pak Robbul Alamin, onor fordar usílaye, Allaye onor maa, onor bóin, onor bibire Allah taala befordagittú hefazot formaibo, incállah. One zodi arek zonor hók nosto goron, arek zonor befordagi bábe dekon, arek zonor bouwore, tóile tuáñr bouwore arek zone dekíbo, arek zonor maare tuñí hát di saile, tuáñr maare arek zone hát di saibo, arek zonor bóinore tuñí izzot nosto goittó saile, tuáñr bóinor izzot arek zone nosto goríbo. Eñtte tuáñttún endilla izzot nostor mazé tuáñr ekkán eén muhábbot foida óibo arek zonor loiyóre, arek zonor beháyafoni, arek zonor sáñte muhábbot gora, arek zonore befordagi hálotor mazé dekíte dekíte eén nicát félai dibo de, tuáñr hanor mazé dákka aibo, tuáñr bóinore nezana gorédde tuñí dekíba, tuáñr maa háraf rastat asé de tuñí dekíba, tuáñr bóin háraf rastat asé de tuñí dekíba, tuáñr bibi háraf rastat asé de tuñí dekíba. Kintu tuáñttún bondo goríbolla takot no aibo, tuñí arek zagattún louti no aiyó de tolla, tuáñr góror mazé zenar bazar óiye de tuáñttú bondo goitté ki lagibo? Dhor dhor lagibo. Tóile nizor bibi, maa, bóinore zodi fordar bútore rakíbolla saidde óile, añáttun nizere nize befordagittú ki gora foribo? Hefazot formaibo. Allah hoódde, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Ó nobi, tuñí somosto anewala ummot soho beggúnore hoói do, mumin banda bandi ókkolore hoói do, zeno tará nizor sokóre hefazot gore, nizor sokóre mikká raké, ar nizor corom zagar hefazot gore. Corom zagar hefazotor age Allah Kurane Kerimor modde sokóre mikká rakíbolla hoiyé. Tóile corom zagar hefazot rakíbolla sokóre hoçé raká foribo? Emmikká raká foribo. Allah Kurane Kerimor modde, "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Age sokór hefazot emmikká gorónor hotá, erfore corom zagar hefazotor hotá. Tóile buzá zadde, age añáttu zodi corom zagar hefazot goríbolla mone hoódde óile, age añár sokór añáttun hefazot gora foribo. Farim né de incállah? Forda onuzai añárar bibiyaindóre salai faijjum né de incállah? Noóile kiyamotor maçor din maa zodi beforda soille, bóin zodi beforda soille, bou zodi beforda soille, yíanor harone cúddor fua, cúddor baf, endilla morotfuain balek, morotfuain zodi górot táke de óile, iín beggúnore doiyusor hátarot tíya goraibo kiyamotor maçor din Allah taala. الديوث لا يدخل الجنة. Ze doiyus bekti nizor maa, nizor bóin, nizor bibir ahwal dekí, íte untú sári no faredde, etolla eçé bondo goríbolla takot no der Allah taala, eçé galali goríbar takot no der. E hotálla endilla manúic bóle zetukkún foijjonto sasti no há, totukkún foijjonto jonnotor mazé kodom rakí faitto no, nauzubillahi min zalik. Mera muhtaram dustó buzurgó, bortoman somoi soledde hálotor mazé filhal, muktazaye hal onuzai, Arkanor musolman ókkolottu ekkán jinis fottek zonor kolbor bútore, ontoror bútore rakón nan kúboi dorkar, beci zoruri. Fordar hotá funilam, madrasar hotá funilam, elomor hotá funilam, gunáttu basibar hotá funilam, talimor hotá funilam, no zanidde hono kessú nai. Tobligor modde beggún cíkir, madrasat beggún cíkir, fojoror namazor fore talimot beggún cíkir. Kintu ekkán jinisor muhábbot, kolbor bútore toiyari muhábbot zodi no táke de óile, soledde hálotor mazé musolman, Arkanor musolman ókkolor amol zun asé beggún batel óibo fán lage. Yián óilde Allar nobi ze niyote nizor nage haça wotónoré híjorot gorí Modina giíl, Modinattú abar Mokka Córif aibólla. Abar Allar nobi ze torika loiyóre, hé, Mokka Córiforé bijoy goríbolla buliyóre Modina Córifor mazé ze torika loiyóre mehénnot soillé, Allar nobir híjorotor ikká sailé, Allar nobir híjorotor moksódor ikká sailé, Allaye duniyar zominor mazé zedún manúic ókkolore nizor dec félaiyóre arek decor mazé híjorot goráiye, iínottúno Allar nobir ekkán jinis sinar mazé gañti rakón dorkar. Ó musolman ól, Allar nobi ze torika loiyóre híjorot gorí ek zagattú arek zagat zaiyóre, intu toiyari loiyóre nizor wotónot zaiyóre abar Mokka Córiforé fotá gorér, Mokka Córiforé bijoy gorér, híjorot gorí zomin arekkánot zaiyóre zomin yíanoré fotá gorér, zomin yíanoré kamiyabir rastat anér. Arkanor musolman ókkole nizor zomin sári Bangladecót aiccé dé, eçé háibolla no, gúm zaibolla no, cúdu boyan fúnat táibolla no, cúdu nomás forat táibolla no, cúdu forat táibolla no, cúdu muallim, mutaallim, ei dui rastat tákibolla, cúdu dawotor hazot lagi tákibolla, cúdu mosóidor hazot lagi tákibolla, cúdu efzáhanar hazot lagi tákibolla no. Iín beggúnor sáte sáte fottíggua musolmanottú Arkanor zominot zaiyóre nizor cókti, nizor pawar sámne rakíyóre Mokkar kafer ókkolle zendilla Allar nobir muhájir ókkol, ansar ókkol, Mokkar kafer ókkolle zebáfe zuddó jihador maddóme nizor decóre fotá goríyóre Islam dórmo kaim goijjé, 360 butore bángsur goríyóre Kaba górore sára duniyar manúicoré ebadotor zaga banaiyé, endilla Arkanor musolman ókkolóttun nizor decór mahbub, nizor decór muhábbot zodi kolobot táke dé óile, zomin iínot hái hái cúdu fori táibo dé no, nizor zominor bútore zaiyóre ostro dóribolla, toluwar dóribolla, fottíggua musolmanottú nizor zominor muhábbot, ostro olar muhábbot, sóhi torikale zará zuddó gorér, sóhi torikale zará ostro dóijje, toluwar dóijje, iín beggúnor muhábbot rakí nizor kodomó Arkanor zominot félaiyóre, Arkanor zominoré fotá gorí, La ilaha illallah Muhammadur Rosulullahর bouta dhakiyóre, mosóid modarasa kayem gorí, قال الله، قال الرسول، قال الله، قال الرسول, Kuranor tofsir, hadisor tofsir abar kayem goríbolla fottíggua musolmanottú dilor mazé jozba táa foribó, incaallah. Arkanor zomine zodi, Arkanor zomine zodi alal elan, alal elan zodi jihador moidanor mazé am fam manúic ek sáte zaibolla zodi sóhi mujahed, sóhi amire zodi dhak der dé óile, musolmanor maiyafua morotfua fottík zone Allar zominot zaiyóre, rokto diyóre, nizor decór wotónoré, nizor asóli wotónoré eftata goríyóre musolmanor morkoz banaibólla añára beggín razi así né, incaallah? Muhábbotor sáte hoiyé dé náki durot hoi félaiye? Dawot wala dawotor mehénnot gorér, alhamdulillah. Madrasa wala madrasar mehénnot gorér, alhamdulillah. Morkoz wala morkozor mehénnot gorér, alhamdulillah. Mastor wala mastori torikale mehénnot gorér, alhamdulillah. Daktor wala daktori torikale mehénnot gorér, alhamdulillah. Injiniyar wala injiniyar torikale muhábbot gorér, alhamdulillah. Siyasi wala siyasot torika loiyóre mehénnot gorér, alhamdulillah. Kintu fottíggua musolmanor dilor mazé afatot alal elan zaibolla torika no milileyó, kintu zeéñtte Amirul Mujahidin sóhi torika loiyóre sóhi rahabare ze cómoi dhak dibó, ulamaye keram ókkolor mocowarar maddóm diyóre, hókkani ulamaye keram ókkolor cámne diyóre zedin dhak foribó, edin fottík zonottú lamibólla, fottík zonottú lamibólla, kodom dibolla, ehón óite loiyóre dilor mazé ekkán tomanna táka foribó. Ze zominor modde hókkor rokto fore bóle, zomin yíanoré Allaye jihador maddóm diyóre zomin yíanoré bóle fotá goré, subhanallah. Hókkor rokto zodi foijjé dé óile, hákiki mujahidor rokto zodi foijjé dé óile, zomin yíanoré musolmanor maddóm diyóre ek dinolla óileyo, ek sekendolla óileyo Allah islami hókumot salaibó de salaibó, subhanallah. Etolla mera muhtarom dustó buzurgó, yián raiyoti zomin. Yián onor asóli zomin noó, raiyoti zomin. Raiyoti zominor mazé zibon bór tái fare náki tuli de? Tuli de. Raiyoti zomin de tolla, noóle raiyoti zomin hoiyé de tolla. Mozbut no accíl de tolla Rohingya musolman ól. Yayi keppara hoiyóre, yayi mane kissú din na. Hoek din na keppara átot loiyóre, zomin yíanottún thaim óiye hoiyóre ar lati maijjé ar beggúnottún lati hái Bangladecót aijja foijjé náki no fore? Ki de tolla? Yayi de tolla. Hoek din na de tolla, toitta de tolla. Yayi zomin yían yayi. Ziyán UNICEF-or card dóijjon. UNICEF-or card mani yayi. Ki yayi? Yayi. UNICEF-or card zara dóijje yayi. UNICEF-ore zetukkúnor mazé ze mocowarar maiddóme ziyóikka córi zaibar elan ó, ikka zade ítarar ham óilli. Ar yayi mani Yunisefor kard mani duniyar zominor mazé rifuji. Rifuji hoóde inor honó estayi thíkana nái, honó estayi morkos nái, honó estayi torika nái. Ibattún zaga yíanottún faikóre zendilla maincé córai dile, faiká ar zagat zaiba hába nái. Endilla rifujir zominor modde manúic ziín asé inore ek zagattú córai dile ibattú ar zagat zaiyóre bahá toiyari gora foré. Ó musolman ókkol, ar hotodin endilla ek baháttú ar bahár mazé faikór moto uri uri ar zibon hotodin salaiba? Ehón nizor asóli wotonot zaibolla fottí zonottún jihador tomanna kolbor bútore rakíyore, muhábbot rakí, sóhi torikale jihador jihad gorédde ítarar muhábbot zodi honikka no rakédde óile, ítarar foti honikka nifrot rakédde óile, manúic íbar iman uddú nosto ói zaibo no hoóde. Sóhi torikale zará moidanot ham goríbo, sóhi torikale, sóhi torikale. Sóhi mujahid ókkolor zodi nifroti honó maincé kolbot rakédde óile, manúic íbar iman nosto ói zaibo no hoóde. Namasor zodi nifroti rakédde óile, iman nosto óibo náki no óibo? Hójor zodi nifroti rakédde óile, iman nosto óibo náki no óibo? Kolimar uore nifroti rakédde óile, iman báñgibo náki no báñgibo? Zakator uore nifroti rakédde óile, iman báñgibo náki no báñgibo? Zakat zendilla foroz, hój zendilla foroz, namas zendilla foroz, endilla foroziyat ókkolor bútore ekkán forozor nam ól al jihad. Jihad ó foroz, sóhi torikale mujahide zodi dhak dedde óile, íbar inkare fa zadde óile, manúic íbar imanor mazé dhakka lage. Etolla añára hákiki mujahid ókkolor muhábbot dilor mazé rakí faijjum né de, incáallah? Allah fottí uggwá manúic ókkolore Arkanor zeddúr foijjonto maikor awaz zar, mobailot sar, beggúnore hákiki mujahid ókkolor fúañre tákiyore Arkanor zominor mazé rokto foijjé, rokto íbar binimoye Allah decóre azad goríbo de yián rakí fottí ekzonore mujahid bonibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mujahid bonibolla dec ezzone loibo náki beggúne mili zuli loibo? Te beggúne mili zuli lodde óile ettefakor dorkar asé náki nái? Ó bái, ettefakor de ettehador dorkar asé náki nái? Moidanot óileyo, zuddór moidanot foijjonto, are, ze paháçor nam Jabalul Humra buli hoó, lal paháç, meçi lal, endilla lala meçi. Ze paháçor modde Allar nobi 50 zon foijjonto sáhaba tiya gorai dil. Uhudor zuddór moidanot Allar nobi kafer ókkolore sáçai donor fore nobi sóho oinno oinno sáhaba ókkol gonimotor ki feçar? Mal feçar. Foijjó de na, beggúne fúni de na. Allar nobi 50 zon sáhaba keram ókkolore ek thuça, faháror thuçar mazé ki gorí raikké? Kintu saiyó honó golti ibá de aibó né. Foroborti zaiyóre kafer ókkol zettó soli giyói, Allar nobi zettó gonimotor mal feçar, eçé 50 zon asé de, iíne hoódde, iín kafer zetukkún accíl, etukkún añáráre iyót táite hoóilde. Hoódde, ehón zehetu kafer ókkol sóri giyói, moglub ói giyói, dái giyói, solo añára beggúne zaiyóre ki feçaigói? Gonimotor mal feçaigói. 25 zon eçé hoódde, na, Allar nobi zetukkún añáráre no dhake, totukkún añára zaitam no. Ibáre Jabalul Ainain hoi leká diyé. Alhamdulillah, Allaye zomin yíanor mazé théng diyóre goto 10 din age Allaye anáiye, subhanallah. Meçi loiyóre añí hoidde, yían mazé sáhaba keram ókkolor kodom foijjé falla. Fahár ibá tuçí baiccór mazé sentar kúli, ó Allah, endilla dami sáhaba keram ókkol eçé tiyai tákille, e faháror mazé añár nafaikka sentar loi keéngori uçítam? Sentar kúli fahár ibár mazé uore mikká uçí. Meçi sailam, Jabalul Humra keén hoiyé, ibáre lal fahár ká hoiyé, meçi saidde kendilla, direct kendilla meçi, lal. Endilla óile lal no ek dóronor. Endilla direct fahár dekí falla lage de endilla. E fahárot tulle ibá tiya gorai dille 50 zon. Eddó uçí giyói, hódiya zai faijjum, añára mal feçai faijjum, en hoi Allar nobi fúañre zai mal feçar. Ar 25 zon tiyai táikke Allar nobir hotá onuzai. Kafer ókkol aái dehá zadde ki, foila to bicí mikká lagiyé, eto hom mikká ói giyé, aiyó. Lain aiyóre ekku motot emon báñgi foijjé, ar 25 zone ki gorí di no fare, kabu di no fare. Báñgi fori. Ekku motot Allar nobir dandan mubarok foijjonto cóhid gorí félaiye. Kitab ola formadde, iyór mazé eto boro hádesar mazé keén waki óiye? Allar nobir dandan mubarok foijjonto ki harone cóhid óiye? Sinta gorí sailé, ó 50 zonor bútore ki ói giyé, hobak ói giyé? Yára hobak óiye de? Hobak? Ítara dui bák óiyore zodi uçó zaire Allar nobittú dó hosto uçá foijjé de óile, yá zodi sair bák, fañs bák, só bák ói zargói de óile, decór honó eftata sópno to dekí fán lager né? Na ettefakiyotor modde Allar ki nái modot? Allar nosrot óilde ettefakor uore, ettehador uore. Yían one mohallat tákile táko, ekkán mosjidor komitit tákile táko, Beggúnottú hár ekkán hotár mazé ettefak, ettehad tákon zoruri. Kintu ekkán jinis kiyal rakón dorkar. Maa baf hóraf óileyo fua zibá maa bafor hórafi de ki neeli giyói, íte dukkót foré de. Kintu maa bafor duce ki giyói de, neeli giyói de. Íte hoódde maa hoóde íba duc goillé, e goillé, aññí yó maar, añár somfot ó maar, añár beggún maar. Maye añáre úri faribó, laittái faribó, neelai dit faribó. Maye duc goillé goró, añáttu ekká saá no forer, aññí honódin baha saittám no. Íte ki no sare? Baha no sare. Ar ekzone hoódde, hádisor mazé asé, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق". Maa zodi naformani goittó hoilé, aññí naformani goijjóm niki? Maa en goittó hoilé, aññí en goijjóm niki? En hoiyé, íte kintu hádis onuzai hoódde hotá hoódde diya. Tarfore yó íte baha saijjé de yíanolla foroborti zai dukkót fori dito hoódde. Madarasar hálot sai na, madarasar mazé honó honó somoi ektelaf ó. Morkozor mazé honó honó somoi ektelaf ó. Zará neeli giyói asól morkoz sári, zará neeli giyói asól madarasar gura sári, íba mosibotot fori zagói, dukkót fori zagói, zará hosto bisto gorí ore gurar mazé théng diyóre boi táikke, íba kamiyabot fori zagói. Zará asól sári no de, asólor mazé ki gorí táikke, mozbutor sáte dóri táikke, íba dine din ki uçí zagói de, kamiyab ói uçí zagói. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, mosjid wari mosálar mazé somazor manúcor ektelaf tákit fare. Efzahánar mosálat somazor manúc ektelaf tákit fare. Moktobor mosálat somazor manúc ektelaf tákit fare. Zará guccá ói neeli zaibói, abar hoddún fore hoibó de ki, "Hái, zeén ói goi, añára beggín bái bái mili zai goi. Aijja íte loire abar beggín añára ettefak cúru gorí." Hoibó né ki no hoibó ekdin ekdin? Iíne gúri gari aiyóre ódode ódode táibo. Asól no sáriba honódin, asólor sáte mili tákibar cesta goríba. Alhamdulillah, onorar eçé aiyónor fore ebbar no, tinbar añár hanot fúinni de, huzur, añárar elaka yián, alhamdulillah, emon ettefak, emon ettehad, aij foijjonto añára hoto kemfor mazé, hoto bolokor mazé, hoto dhoilla gótona, hoto ókkol fúinni. Hoto añárar e bolokor mazé endilla honó gótona añára no fúni. Yián óine hotá? Dhoóñr dhoóñr gótona, e bolokot en óiye bóle, en óiye bóle, ítara ítara bóle, haçi ek kuñtot bóle, bosta bóri félaiye bóle, endilla dhoóñr dhoóñr gótona bóle, e bolokor mazé no, en hoódde, alhamdulillah. Te aññí sinta goillám de, onorar imam sáfor wasataye honó, imam sáf uggwá cída mikká faiyó, ki hoóde, imam sáfor borkote honó Allah taala somazore niyontron raikké né, no. Manúc ibár imam moóiye, ibár Kuran telawot, háfeze Kuran telawot gorí fán gorédde, alhamdulillah. Allaye Kurane Kerimor telawotor mazé endilla borkot raikké. Háfeze Allah atoilla mikká lage. Añára to gura táki hoói no fari, boyos beci añárattún, ar eto leça mikká lagedde. Añár boyos 27 bosór aiyó. 27 bosór 3 mac, 4 mac soledde aiyó. Boyos to bura mikká lagedde. Mobailor mazé hodún, óta ki ammá Makka Corifor mazé hodún, "Huzur, onor to tor dhika lage, dari faikká ma lage." Te ítara añárar bout boro. Fonná foijjé de ítarar mudurisi zomana loi, añára sáttoroiyotor fonnar elomor zomana loi fúan óibo. Zeéñtte fárag ói giyói, eéñtte aññí efzahanat foridde aijjó monot asé. Ibá zeéñtte moloi aiccé, efzahanat aññí boitó. Eéñtte añára efzahanar mazé nazara foridde. Tóile íbar mudurisi fonná foradde zomana yían noóite loiyóre, añárar fonná foridde zomana loi ki ói giyói, fúan ói giyói. Etollá, alhamdulillah, aññí zeddúr zani, kissú kissú manúic ókkol